Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 4, a neu 35 pan 41 ciang. Tua ni nitak lam ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Gal khat lamah pai ni," a ci hi. Amaute in mihonpite nusia-in paikhia uh a, gunkuang sunga a na om khin Topa tawh tuangkhawmin a pai uh hi. Gunkuang dangte tawh zong amaute a tonkhawm uh hi. Huihpi nakpi-in hong nung a, tuihualte in gunkuang vat a, gunkuang sungah tui a dim dektak hi. Ahi zongin Jesu gunkuang nunglama kingapna tungah ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phong uh a, "Sia aw, kote ka siat ding uh phamawhsa lo na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu tho-in huihpi le tuihualte tai a, tuipi kiangah, "Dai dide in," a ci hi. Tua ciangin huihpi khawl a, tuihual a dai pah hi. Jesu in amaute kiangah, "Bang hangin note lau na hi uh hiam? Upna nei lo na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute lau lua mahmah uh a, "Hih pa kua ahi hiam? Huihpi le tuihualte nangawn in a thu a mang uh hi," a kici uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.